No lawv nyiag, nej nyiag tag li cas? 5 lab 7 xees no. Ces tam sim no nej muab ntes tso tod. Nws twb nyiag hnub twg lawm? Vas thib 11 los? Ces hnub no yog vas thib 17, 18, hnub no vas thib 18. Hnub no muaj neeg tau rau hnub lawm yom. Ces hnub no nej ntes lawm. Ces twb tau rau hnub no lawm yom. Nyiag tag nrho yog 5 lab 7 xees yom. Nyiag ntau kawg li thiab. Nws siv tag los tseem tshuav? Tshuav 1 lab 6 xees no. Nws kuj siv tag ntau thiab yom. Hnub no lawv ntes neeg tub sab na. Li no kuv yuav coj nej mus saib ib tug nyiag lawv li nyiaj na. Kuv yuav coj nej pais saib ib tug neeg tub sab lawv muab ntes, nws nyiag lawv li nyiaj yog 5 lab tawm na. No, tus no nws nyiag lawv li nyiaj 5 lab tawm. Nws yog ib tug neeg tsis txawj hais lus na. Nws tsis txawj hais lus, nws tau nyiag lawv li nyiaj, qhia rau sawv daws tsis txhob mus nyiag luag tej li nyiaj li no na. Yog leej twg mus nyiag ces yuav raug ntes li no na, twb nyiag tau rau hnub no lawm. Cov nyiaj yog nyiag yog 5 lab, 5 lab li cas na? 5 lab 7 los? Nws nyiag yog 5 lab 7, tam sim no tshuav li cas nyob ntawm nws, nej ntes tau? Tshuav 1 lab 6 xees tawm no na. Ntawm no nws yog ib tug neeg tsis paub hais lus, tab sis nws ho muaj lub siab los xav tias yuav los nyiag luag tej li nyiaj thiab no yom. Qhia rau sawv daws paub hais tias yog leej twg tsis txawj hais lus, yus yog tus neeg tsis txawj hais lus lawm, yus tsum nyob nrog yus niam yus txiv, yus tsis txhob mus nyiag luag tej li, luag tej tug luag tej thiaj tsis muab yus ntes khi li no na. Ntawm no, tus no na, tus nws nyiag nws li nyiaj. Tus no, ntawm no nyob rau Loob Xas, lub kuj no. Cov ntes ces yog cov tim no na. Nws tau nyiag lawv li nyiaj ntau heev lawm na, tos lawv ho ntes thiab. Nws, tus tswv khoom ces yog ob tug no na. Yog ob tug no. Ob tug no lub npe hu ua Nchaiv Pov no na, Nchaiv Pov Yaj nyob rau Xam Noib. Ces tus no nws yog tus nyiag nkawd li nyiaj na. Ces cov tim no, tus no yog tus ntes na. Tab sis tau nyiag lawv li nyiaj ntau heev lawm thiab, yeej chim tas zog thiab na. Qhia rau sawv daws paub tsis txhob nyiag luag tej li nyiaj, yog yus txom nyem los yog tias yus tseem muaj niam muaj txiv zoo zoo, yus tsis txhob mus ua tub sab los yog mus ua tub nyiag na. Nws tau nyiag qaib nyiag os thiab nws yeej nyiag ntau yam heev na. Qhia rau sawv daws tsis txhob nyiag li no. Hnub no yog hnub vas thib 18 na, lub vas thib 18, vas thib 18 lub 7 hli xyoo 2019 no na. Tau nyiag lawv li nyiaj ntau heev lawm. Thov rau peb sawv daws, peb Hmoob txhua leej txhua tus, yog yus tsis txawj khwv noj khwv haus, yog yus tseem muaj niam muaj txiv khov kho ces nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev nrog na, tsis txhob mus nyiag luag tej tug.